Жуырда ғана бейнебаян түсірген БН тобы өзің ғана атты жаңа әнін жарыққа шығарды. Топтың алғашқы әні баяу болғанымен өзге туындыларының барлығы ырғақты. Оның себебін топ мүшелері былай түсіндірді. Оның себебі өзіміздің тыңдармандарымыздың көңілінен шығу. Сондай-ақ ырғақты әндермен көтеріңкі көңіл-күй сыйлау дейді. Мұнымен баяндықтар тоқтап қалмайды. Тіпті жаз мезгілінде де тынығуды ұмытып, шығармашылыққа білек сыбана кіріспек. Күзге таман біз деген шағын альбом шығарудамыз, соған қарай біз жұмыс істеп жатырық. Дайындағалы жатқан шағын үнтаспаға 7-8 ән енеді. Ал олардың басым көпшілігі ырғақты болмақ. Қазір дайын тұрған 4 ән бар. Қалғанын топ продюсері Еркебұлан Молдашев іздестіруде. Әрине, егер де жақсы композиторлар болса, жақсы композиторлар, енді жалпы жақсы композиторлар көп қой Қазақстанда. Сол композиторлар хабарласып, осындай ән бар деп хабарласып жатса, ол ән біздің көңілдерімізден шығып жатса, әрине де аламыз. Естідіңіздер ғой, құрметті композитор мырзалар. Хит әндеріңіз болса, Еркебұланға ұсынсаңыздар болады. Ал өнеріңізді қымбат бағалап жатсаңыз, продюсер сізбен келісуге тырысады. Келісеміз ғой, қазақпыз ғой. Ендеше келіскен соң шағын таспада хит әндерді ести аламыз деп үміттенеміз. Айтпақша, құрметті көрермендер, жаңа әнді сіздер gakku.kz сайтынан қазірден тыңдап, өздеріңізге жүктей аласыздар. Бағасын бере отырыңыздар.